Ein zwaorgewicht. Hie in de tent veult nog in de Brabander en Café Alias, dreug en wel en óngertropisch werk. De kaas geit noe nog in de loch, dames en here. Hie staon ze neve 't podium, ze kómme op. 't Virus, de Raod van Elf, de ganse geweldige prins, Brian Eerste, is met applaus en ovaties. Veer gaon slete. Slete 't seizoen 2017, 2018. Mer veurdet veer det doon, wil ich hiel gaer de Brabander, Jolanda en Erwin van harte bedanke. En ouch Amadeus, Harry en Margriet veur de geweldige tent. Veer zeen mit de optoch twieë kier dwars door de tent getrokke. Ein unicum in gans Limburg. Dankjewel, Amadeus en Brabander. En leef Flaarisse en Flaarisse, veer gaon inderdaad slete. En veer gaon slete, mer dan wille veer ouch ein klein bietje vastelaovend viere. En ich höb 'm gevraog, Ritchie, mer hae zit in Gulpe. Mer veer gaon nog efkes loestere nao de sjlager van 2018, Tuffelkes. Effe, oet de mond. Vastelaovend same. Mer, bèste Ian, ooit haet de burgemeister in Spanje gezag: d'r is eine varkes, dae weit waat d'r van haet. Neet getreurd, want binne ein jaor höbbe veer weer eine nuje vastelaovend. Snel gedaon, veer gaon effe lekker sjoekele op Gelaen, dat wuuert ein wereldstad. De klokske van Gelaen zit eindelik biejein. Ze numme zich de Flaarisse en staon vas op de bein. Ze haoje de stad in hoed, de laot niks zien en zin. Gelaen, dat wuuert ein wereldstad, veer höbbe ein begin. Gelaen, dat wuuert ein wereldstad, veer höbbe ein begin. Veer kriege noe ein stadion veur 20.000 man. En eine echte boulevard, jao, jao, Gelaen, dat kan. En ouch ein groot concertgeboew, veer kriege ózze zin. Gelaen, dat wuuert ein wereldstad, veer höbbe ein begin. Gelaen, dat wuuert ein wereldstad, veer höbbe ein begin. Veer stampe oeze oete gróndj, Gelaen, dat geit veuroet. En höbbe veer geine gróndj genóg, dan mer ein raod besloet. 't Is in 't algemein belang, de koe haet ziene zin. Gelaen, dat wuuert ein wereldstad, veer höbbe ein begin. Gelaen, dat wuuert ein wereldstad, veer höbbe ein begin. Och, ganse boere van Gelaen, die staon noe op de straot. Die waere al hun lentjes kwiet en lègke noe ein draod. Ze mótte noe 't centrum oet, ze höbbe 't noe in. Gelaen, dat wuuert ein wereldstad, veer höbbe ein begin. Gelaen, dat wuuert ein wereldstad, veer höbbe ein begin. Geweldig. En nog ein kier veur Flaarisse. Ich gaon hiel gaer mit enige trots 't lètste woord in de vastelaovend 2018 gaeve aan ózze 71 stadsprins Brian de Ierste. Mit natuurlik Tom en Rick es adjudante. 't Driespan haet 't geweldig gedaon, mer 't woord en eur aandach is veur Brian de Ierste. Dank u wel, Bert. Geweldig dat v'r hie weer staon in de grote tent van Amadeus en de Brabander. Dat zölle v'r ouch metein de ierste twee daag wel bedanke. Dank u wel. Daonao begin ich effe in 't algemein. Leef luuj van de wereldstad, bedank veur ein geweldige vastelaovend. Op deze meneer kin ich in eder geval nemes vergaete. Ich wil nog ein paar luuj in 't specifiek bedanke. En sorry es ich ein paar vergaet, want dat geit óngetwiefeld gebeure. Ich wil natuurlik in ierste mien femilie bedanke. Pap, mam, dankjewel veur 't, Dankjewel veur 't gunne van mich van 'ne sjoone vastelaovend. Dankjewel. Daonao wil ich natuurlik Zoe bedanke. Leve vriendin. Dankjewel. Alles beste, jónges. Dan wil ich natuurlik ouch nog bie mien femilie natuurlik mien zusjes bedanke. En dan wil ich ouch metein nog effe 't rechstuk van de sleuteleuverdrach. 't Filmpje dat toen is gemaak en dat hie óngetwiefeld väöl van höbbe gezeen. 't Is gemaak door mien zusje. Dus es se ooit nog ein mooi filmpje nudig höbs hie in Gelaen, bel mich effe op. Ich kin 'm weer gooje. Dankjewel. Wiejer wil ich natuurlik deze geweldige club bedanke van Flaarisse. 't Raaf natuurlik steit d'r ouch weer bie. Ouch bedank, ein geweldig vlagheiserwerk. Dankjewel. Flaarisse, bedank veur ein geweldig seizoen. Mer ein echte man is niks zónger ein vrouw d'rneve. Dus Flaarisse, ouch hartstikke bedank veur 't topseizoen. Jan, jao, ich mót 't toch effe apart neume, hè. Dankjewel veur 't róndgrieje van mich in de prinsewage. Dao höbs se van genaote, det is altied. Es d'r eine wage is wo ich in maag rieje, dan is 't de prinsewage. En neet ómdet d'r prins d'rin zit, mer det is gewoon eine gooje bak. Fijn det se mich höbs róndgerede gans vastelaovend. Dankjewel, Jan. En dan mót ich nog effe bedanke, d'r zeen d'r twee. Prins Ian d'n Ierste, jeugdprins, de 60ste van de vastelaovend. Tommy, dankjewel veur deze sjoone tied. En veer gaon ós gewoon op 11 november weer zeen. En dan make veer nog ein sjoon feesje van. En de nuuje prinse, dan kinne veer dus ouch zeen. Det kump allemaol good. En natuurlik ouch Guus. Dankjewel. 't Motto van dit jaor waor Gelaen veur altied. De grappe mit ummer zeen regelmatig veurbie gekómme. Mer ich höb contact gehad mit de Limburgse dikke Van Dale. En ummer geit d'roet en altied kump d'rin. En zoeas ze zègke, Gelaen veur altied. En det blief ouch zoe doorgaon. Volgend jaor staon veer hie gewoon weer. Mit dan waal ein angere prins. Mer nog steeds ein geweldige vastelaovend hie in de wereldstad Gelaen. En es lètste wil ich dan natuurlik nog eine kier veur dit seizoen aafsloete mit mien leefspreuk. En dan waal op. Ich höb natuurlik zelf ouch twee adjudante. En dan vergits se aaf en toe det se die höbs, hè. Det geit toch gewoon. Here, dankjewel veur ein geweldige tied. Veer höbbe aaf en toe zwaor gehad mit mich es prins. Mer det höb ich ouch ein bietje aan uch te danke natuurlik. Dankjewel veur de bèste vastelaovend die ich ooit höb gehad. Dankjewel, manne. En es ich dan nog mieë luuj vergaete bön, zoeas ich al zag. Jao, ich wil nog ein kier mien vriendin bedanke, zègke ze, jao. Det kin ich neet genóg doon natuurlik. Dankjewel. Ich wil dan noe eigelik dan toch veur de lètste kier aafsloete mit mien leefspreuk. Fees gezellig mit mich mit. Daovan kriegs se geine spiet. Wereldstad, laot van uch heure. En besteit Gelaen veur altied. Gelaen! De Flaarisse! En de wereldstad Gelaen! Dank uch waal allemaol! En ich kin nog mer ein leedje zègke. Zoe'n goeie höb ich. Ein hiel klein anekdote. Veer zeen aafgeloupe donderdig op verzeuk van ózze stadsprins nao Eindhoven gewaes, nao 't Lampegat. En veer kóste Brabander en Amadeus Loester ein halve liter beer veur 1,50 euro drinke. Det is nog pries, hè? Mer die verrekkelinge dao, die höbbe ein golfbelke. En es se dat golfbelke in 't glaas kriegs, dan mós se dat mer eine kier oetdrinke. En noe haet ze breurke van die jóngere, hè, dae haet dat golfbelke bie zich. Kiek, dao is 'r. Is ouch gesponsord, KBS. En ich höb 'm al twee kier d'rin gehad, in 't glaas dan, hè. En dan mós se 'm eine kier laeg drinke. Dus es dalik eine van uch ein golfbelke in 't glaas kriet, in eine kier laeg drinke. En haoj de kleine Rijker in de gate, hè. Gelach, hè. Gelach, hè. Nog effe verklare, ze gaon Slete. En 't is eder jaor altied de vraog op welke meneer dat mag helder zeen. De gaasketel bienao geklaud door de Rijkers van de Sjoutvotte. Mer 't is allemaol good gekómme, hè, Brian. Zelfs veur 't gemeintehoes ein memoraal moment óm de beide vlagge te euverhandige. Kint geer allemaol laeze in de Gare 2019. Mer ich dink zelf, of veer dinke zelf, veer gaon slete. En wae kint 't neet, mit 't leedje van Lex Uiting, de prins van de Jocus, Nao 't Zuuje. En ich höb gezag, eine dae de zin van de vastelaovend neet begrip, dae mót twee dinger doon. Kieke nao de documentaire en es se 't dan nog neet begrip, gewoon thoes blieve. Veer zètte de patsje aaf en veer gaon loestere nao 't Zuuje en 't Raaf. Van harte welkom, dankjewel det geer d'r zeet. Die laote de gaasketel zakke. Geneet, num 't mit in 't hart. En nogmaals, binne ein jaor höbbe veer ein nuuje vastelaovend. Vastelaovend same, nao 't Zuuje.